Welcome to the leading site news. Orunodoi atangka chiklo jonvang kelongdunver apot nimarli atum ning kachingduk alamthe chepaklangpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Doigrung PS along Orunodoi aform puthot keronponthu. BJP Booth Committee ameiphu Dorsing Milik lapen chunbang Pitor Terang atum pen chepahemphuponsi Doigrung PS keparlo animarli atum aphan hangsi Orunodoi kelongdunver atum aphan lapen akimi kethaponthuji aphan asai keklemponsi ke-ongdung animarli atum kachoro alamthe chepaklangpon. Jasemet India Prime Minister Narendra Modi, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan kachoro lapen ning kachingduk alamthe chepaklangpon. Lapen Doigrung PS BJP Booth Committee ameiphu Dorsing Milik pen kaningjepon ke, kedamtang an ke 100 abat chot anvet bonta non aphong abang ke kadokave 150 aform longponsi ronpon longlo. Bonta norms ateng pen nangthanpon nangji ateng atum aphan ke ingthanpon ta dolo puta nangpachinidun. Non ke-ongdung non arui ke jasemet la Orunodoi aphan non form makuri kuri thubomlo, lasi labangso aputhak Doigrung PS pen bang ko-an animarli atum longpon? Pini ke nelitum aphan jasemet nangpatang ke lahenlo. 154. 154 angbong pen nelitum pini dak Doigrung PS along mohila atum do-an jasemet party pu kalilo. Dak jasemet dak mohila atum do-an aphan nelitum keduk nei nei atum aphan nelitum pini pangrumsi dak cheronponlo. Lapen penang jitu la penang nangkele Orunodoi 3.0. Laso ahut abang nelitum aphan nangtang abang ke 154. Tangte kedamtang ahut la Doigrung PS pen bang ko-an atum longpon lapen non labangso kelongbom atum pine ke-reject lapuson do ma? Ka-reject mane pine ke la non kedamtang abang ke 100 plus kelongtang abang. Lapen non akimi jitu non ka-reject pon mane la criteria dolo, aron atang dolo lapen chingbar bi atum abang ke nelitum langpon nangkoklo, athe la ke nelitum le kehek kalilo. La kangsong pen alam dokok pusi jitu keplang, jitu MAC ba MLA ba BDC lapen akaprek jitu council along registration duntang kam cheklem atum, lahai atum ke kave lapu kalilo, kedo atumsi registration dak kuri dunlo, lasi halai atum aphan abang ke dak along abang ke jokpon longlelo. Mane halatum abang ke kangdei kalilo, kangthui atum kena pusi latum aphan abang ke hekpon nangkok. Mane nang latum ke thekpon long la, Orunodoi form kadokave labangso ke charger kita. Ini orang tu lapuson thekpon long mane ni sisa, lapuson si thekpon long. Ini pini nangchetongdun ateng pulo tangte kadokave mohila atum ta aning arong pikpik. Athe alangtum langdamlo pulo tangte non apirthe abang ke poisa kelongji aphan sungpik. Laso angbong pen achiklo jonvang nong, bainong ason dak thak alangtum chiklo jonvang kelong pen apotsi alangtum aning arong, lapen non alangtum akimi atum ta do, alangtum seme aning arong chipipikpik. Lapen non kevangji lang seme lapuson ongdung avarsai mohila atum ta langponpo lapen dak Doigrung PS along ta pi pajirponpo pusi, nelitum dak Doigrung PS president lapen chunbang lapen kadokave abang seme ning klong pen alangtum aphan kurvangthu lapen do-an ason nangpi pajirponpo pusi ning. Tangte non la kedamtang apor lapuson si prekjam tong lapuson si MAC mate la ni block department lapuson prekjam pen lapuson avarsai di kondo kan ni chini pen. Mohila aphan ke jasemet abang ke akethe neilo la Orunodoi, lapen akaprek abang ke do kedo sitame non amat nang release ta, nang pachon tang abang ke non amat ke la Orunodoi la. Ta pini jasemet dak Doigrung PS along ke-ongdung nimarli atum kachingrum athe kopi apot labangso aputhak thanponji ma? Labangso aputhak ke lahelo, dak Doigrung PS along nelitum mohila atum nangkachingrum ke lahelo. Nelitum aphan nangkanghonpik apotsi kachoro alam nangpele thulo. Athe abang ke nangkanghon atovar akimi nangkepi abang ke mohila ahin aphan abang ke nelitum Narendra Modi sir lo, la minister lo lapen Himanta lo lapen Karbi Anglong CM, EM, MLA lapen Nilip MAC Pavitra Kehai, alanglitum nelitum aphan mohila ahin pen labangso scheme Orunodoi nelitum aphan kipi pen ajok itum mohila ahin an sitame nelitum alanglitum aphan ning aklong pen kachoro alam pele thulo lapen la-an sose chot nelitum aphan ako nanglang pon alang pusi nelitum mohila ahin pen sitame ning kachethe pon do thulo. Tangte la nanglitum pini kachingrum lake nangtum la Orunodoi aputhak. Orunodoi aputhak pini nangkethan lapuson do ma? La pu la president secretary atum pen atum donation lapuson nangthan pon do ma? Nangthan ponlo, athe ke alanglitum ke aron atang pensi nangthan ponlo, nangthan pon pemelo, lasi nelitum alanglitum president akehai atum aphan sitame choro parpiklo, athe abang ke alanglitum mohila atum aphan lapu-an nangkanghon nangkerap pon ajok alanglitum sitame mesen pen nelitum aphan nangkethan pen ajok nelitum mohila atum do-an sitame ning arong parpiklo. Nelitum achiklo jonvang sitame 250 an long ponlo. Ningkan ko-an bak long ponlo nanglitum? Pina riding pensi nelitum labangso atangka long pon bomlo. Nangtum labangso tangka kelong bom pen aphrang lapuson nangtum pini kachihok mate ning karong pon lapuson do aphrang nangtum long uno. Ning aronglo, athe ke nelitum ke nohok pen sitame arlosomar atum mohila atum ke avarsai, kachongdar avarsai kethekthedet pen ajok lapu-an nelitum aphan nangkerap pon pen sitame ning arongpiklo.